Get one small one right here. Yeah, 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 right here. Good one, good one. Still nice. Oh, nice one. Another one. Nice one. Oh, good, good, good. It's okay. Yeah, yeah. Yeah, all right. Yeah, good shot, good shot. Thank you. Maanc tov, maanc tov. Toi nyanc jienv loh ninh. Nyanc jienv toi jienv daaih loh. Ih hnoi naaiv 8 hlaax 18 naaiv lorqc. Wuov leiz-baaix nyeic, 8 hlaax 18 aqv. Dorng nyei nyanc jienv, toi jienv guqc guqc nyei daaih loh. Toi jienv daaih, toi jienv daaih, mangc jienv, mangc jienv. Ninh taux loh, taux ndau loh ninh gaax wuom seix fai. Oi, mangc gaax, borngz jienv taux loh ninh. Mangc gaax, taux daaih loh ninh. Nzueic gau mangc gaax naaiv. O, dauh naaiv gaux nyei mv baac lorqc mienh. Gaux nyei mv baac lorqc, ndorqc dangh mangc gaax. Daaih zuqc ndorqc dangh. Meih maaih ga'naaiv ndorqc nyei aqv? Meih zuqc ndorqc dangh naaic. Mangc daaih ndaauv nyei zuqc ndorqc dangh. Maaih ga'naaiv zorqv daaih ndorqc dangh mangc gaax. Mangc buatc hlo gau mv baac mv gaux, 17 lengh deix hnangv. Gengh seix. Jienv mangc dangh mangc gaax ninh. Aeqv, fu'dauh lorqc mangc gaax, mangc daaih mangc gaax hlo gau mv baac mv gaux mangc gaax. Gengh seix nzueic gau, laengz zingh, laengz zingh. Aengx duqv dauh taux loh ninh. O, naaic gengh seix ninh gorngv duqv dauh ken gau, taux ndau hlo gau, taux ndau daaih. Ninh ndutv nyei nor, nor yie mangc gaax naaiv oc nyungc. Laengz zingh. Aav, jangx duqv dauh, zanc duqv dauh faix gau mangc gaax naaiv. Mangc gaax. Faix gau. Dauh kuaix ga'nyiec maengx bieqc gaax. Dangh nor duqv, mv baac lorqc dangh duqv hlo lorqc. Zanc ziouv seix faix, seix dauh faix nyei, dangh ziouv seix hlo aqv. Nyei nyanc dauh haaix nor kuangx jienv taux naaiv daaih loh naaiv. Laaic gengh mengh baeqc naaic. Daaih mv zeiz nyei lorqc, naaic mienh nyei dangx daaih. Nyei hlang saac youz haav nyei naaic, naaic kuangx jienv ndau domh jauv nyei mv hiuv duqv. Laengz zingh oc, laengz zingh ganh jienv daaih mangc oc. We got one more right here, small one. Very small, maybe 12 inch. That's okay, yeah. We can see fish. No take home, but we can see. Thank you. Dauh daaih loh. Duqv dauh nyanc mv njiec ndo mv baac cuotv nziaamv nyei mangc gaax. Mv hlo lorqc, faix nyei, ninh seix, seix gau, torv seix gau daic aqv. Faix gau mv baac torv seix gau. Laengz zingh ganh jienv daaih mangc. Mangc gaax. Mbiauz yangh gaax. Hnoi mangc duqv dauh daaih loh, ga'sie nzueic gauh yauc gauh laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun duqv dauh hlo gauh yauc gauh laengz zingh. Laengz zingh ganh jienv daaih mangc oc. Dauh hlo gau, zanc yie daaih mangc gaax. O, diuh yaac king naaiv mi'aqv naaiv. Nqanx diuh naaiv king mi'aqv. Mangc gaax. Mienh mangc gaax hlo gau. Mangc gaax naaiv hlo gau niaa, mangc gaax. Mangc gaax, mangc gaax, mangc gaax, mangc gaax. Mangc gaax. O, dauh naaiv hlo gau lorqc, mangc gaax ninh, mangc gaax. Nzueic cuotv naaiv se thank you, laengz zingh Tin-Hungh, thank you God to give him. He break the line one, two times. Big fish break the line. So now, so he got it. Yeah. Good job, good job. Thank you, God, helping. Haiz duqv dauh daaih, duqv dauh daaih faix. Nyanc gux gux njiec oc. Mangc gaax. Mv deix naaiv nyanc kuv gorx lorqc. Ndutv mi'aqv loh. Mi'aqv loh ninh, mv mingh mi'aqv loh. Mi'aqv loh ninh. Ninh lorz hlo nyei daaih oc. Mbuox meih nyei domh gorx daaih, ok. Mi'aqv loh, daaih nqaang aqv. Baac naaiv dorngx nziaauc nyei, kuh yiem nyei ninh yiem naaic. Naaiv dorngx nziaauc kuh yiem nyei ninh ziouc guin mingh guin daaih yiem naaic. Mv biaux aqv. Mi'aqv loh, mv nzunc ninh mi'aqv loh. Mi'aqv loh. Mingh mi'aqv loh. Laengz zingh mangc, laengz zingh ganh nyei daaih mangc. Aa gorx naaiv jangv yie mbatc daaih. 10 pound mv hiuv liuz 32 inch. Liuz 32 lengh deix lorqc liuz, liuz kov dorh nzuonx caux biauv daaih, nyei caux fu'dorngh mingh mbatc. Fu'dorngh mbatc dauh 24 striper. Laengz zingh mangc deix fungx bun meih.